Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан филологин, историн бакъонан институтан нохчийн меттан а, литературан а кафедран хьалхарчу курсан студент Леид Абубакар. Абубакар, марша вогӀийла. Маршалла, махкахой. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варда. Шуна Дела реза хуьлда. Абубакар, ларамаза ца нисделла кху программе хьо кхайкхар. Вай дехачу юххечу Россин пачхьалкхехь хьо уггаре хенара студент ву-кх. Иза-м баккъалла лаам хила безаш хӀума ду-кх и. 78 шо кхочуш студент хила. Абубакар, дийцахьа вайн лараме телехьовсархошна, со тешна ю царна иза хаа луур дара-кх. Хьайх лаций хьо кхиъна доьзал, хьайн жималла дӀаяхана меттиг, хьайн жима даймохк. Цхьа жима хьо вовзийтахьа тхуна уллора. Со Леидан Абубакар ву. ТӀаккха цӀа даьхкинчу хенахь, тхан Ӏар ЯлхагӀ-махкахь хилла. Эцу хенахь Нажи-Юртовский район, цара Сарисанский алара, Нажи-Юртовский район яра, юха цул тӀаьхьа Курчаловский цара. ТӀаккха цигахь со бархӀ класс яьккхина. ТӀаккха Сибрех цигахь Ӏачу хенахь, тӀаккха Саха-Якутия олуш ю, Северный Ледовитый океан, иза юххехь ю, Алдан бохуш. Иза Алдан тӀехь и карта тӀехь яц, Приск олуш хилла цунах, Васильевск. ТӀаккха цигахь тхан са 9 шо кхаччалц бохург ца дахар хилла тхан. ТӀаккха цӀера арадаьхначул тӀаьхьа, шо даьлча, сан шо кхаьччи, Северный Казахстанера цига дӀа а дигна тхо. ТӀаккха бахьана эццехь хало а хилла, мацалла а хилла, массо а агӀор. ТӀаккха нанас дийцира, ша сатесчи цхьаммо туьнтаг ур тасар бац те олий. И ур тесчи тӀаккха яа ма еш юй хаьара шена, иза наха. ТӀаккха цхьа а чу а ца вахара, цхьа а терго деш дацара. Юха Ӏаьржа йоьлуьйтий, шен яхь дӀа ца елла, шен нохчалла лардеш. Ӏаьржа йоьлуьйтий, яха йоьлуьйтий ша лахьайора, эццахь лахьийчи картол чкъоьрг шен наггахь чӀеран кота карабора, эццахь чорпа юуш, яа а еш, со воккхаверг, ваша хилла, со хилла, иштта хан яьккхина. Абубакар, а да варий шун? Да вара. ТӀаккха и мацалла хӀоьттинчу хенахь, дерг ца дийцира, делахь хиира цунна ненахула. Хало хӀоьттинчу хенахь эццехь, мацалла ца дала, рицкъана хӀуманна цхьацца хӀума даьлла, тӀаккха и даьлчи цара хан тоьхна вен дагахь. ТӀаккха тоьпаш тоха. Делахь доьзал хилча кхидерг цара даимна цӀа а ца бахкийта аьлла иштта. Иркутске, озеро Байкал, эццахь дӀавойтина тхан да, юха тхан нанас сан кехат яздира бохуш, ша бехке ю, тӀаккха аьлла, иза а аьлла, юха и куьйга тӀаккха тхо шиъ, воккхачу ваша со, эццахь юха тӀаьхьа йолу иза, эццахь да тӀаккха. Эццахь чекхдаьхна, озеро Байкал чекхдаьхна, Витим, Иртыш, Лена бохуш хиш хилла, эццахь чекхдаьхна юха сайш тӀехь. Сай салазаш хилла, эццахь тӀехь дӀакхаьчча, иштта эццахь дӀакхаьчча, Иркутская область лоруш ю, делахь Саха-Якутия дозанехь ю. ТӀаккха Бадабинский район. Шийла меттигаш ю-кх уьш. Шийла меттиг ю иза. ТӀаккха цигара дӀа юха жӀаьлеш дӀадоьжуш, салаз тӀехь юха иштта дуьгуш, иштта дӀакхечи бахара шаьш. Го баьккхина хи хилла, гӀора меттиг, 55, 57 градус шело йолуш. 9 баттахь бен, 9 баттахь ло латта бахара, 3 баттахь тӀаккха латта гучудолу. И суна гина ду, суна 2 шо кхаьчча, кхоалгӀачу шарахь со сурт дилла волавелла, детский садехь цига тхуна Ӏама дора, тӀаккха юха эццехь и сурт дилла, ши иштта дӀаволавелча цара иштта цӀе яхана, сурт диллар ву аьлла, иза аьлла, иштта дара, сан сурт даьхкина хӀума а яра эццехь. ДӀа хӀинца сан бӀаьргаш хьалха ю, еха цхьаъ бен некъ йоцуш, детский сад яра, и чохь дуккха а дара тхо, дукхахберш цхьа немцой бара. ТӀаккха вай цӀера арабаьхнарш тхо 17 доьзалш дара. ГӀалгӀай махкара, вай махкара, Нохчийчуьра, ДегӀастанчуьра. Иштта и хан яьккхина. Цигахь школе вахар нисделирий хьан, Бубакар? Цигахь детский садехь тхуна Ӏамадора. Ӏилма Ӏамадора, Оьрсийн маттахь ду иза, Ӏамош дерг дерриге а. ТӀаккха вайн мотт бен цхьа а ма дац, хӀунда аьлча кӀиран чохь шоьтан кӀиран де мукъаделлора тхо денна. ТӀаккха тхо цӀа даллора, тӀаккха юххехь яра иза, тхан чохь барака олура цара, еха цхьа некъ бен йоцуш, хехо а волуш, ког баьккхина, тӀам тӀехь хилла цхьа гӀазкхи вара мел оьрси. ТӀаккха иза охьа, иза а хилара, тхо эца кога тийса а луш, тхо ловза а деш, тхо иштта, и хӀоранна чохь чуьйнаш цхьацца некъ йолуш. И хӀора чохь тхо 17 эццахь дӀадисина нохчий. Эццахь Ӏийна ду. ТӀаккха иштта и хан яккхар ву оццахь. ХӀинца вай цӀера баьхначара дуьйцуш хеза-кх вайна, вовшаш гичи, доьлхуш, догӀуш, цара луш дерг цхьа хаттар дара, вай цӀа дахуьйту ца боху, Абубакар, хӀинца хьан 9 шо хилла-кх вай цӀа дахка бакъо елча. Хьуна дагадогӀий иштта муха яра и хенаш, Абубакар, хьан эсехь муха йисна? Нана чӀогӀа гӀайгӀане яра даимна, и цо даимна Сталине кехат яздеш хиллера цо. Дийцира цо, оцуьра арадахахьара тхо. Даймахка метте хьехочу дацара, и чуьра арадахахьара бохуш. Цо даимна, дахийтур дац, арадала бакъо яц шун, латтош ву. И веллачул тӀаьхьа 1953-чу шарахь ду иза. ТӀаккха эцци ши шо ах шо даьлла, иштта даьлла и. ТӀаккха 1955-чу шарахь тӀаккха и чуьра арадолура цунна тхо. Юха хийцабелла цхьа куьйгалхой. ПаргӀато яьлла-кх цхьа жимма. ХӀаъ. ТӀаккха стенга дохуьйту и ца дийцина тхуна. И хаа ца хьайтина, тӀаккха иштта и хиш дозар нисделира суна, и сайш тӀехь тхо арадолучу хенахь, кхузза, рентген ю иза, тӀехь догӀарций тхо кхузза чекхдахар дагадогӀу суна, аьлча сан 9 шо хан ю. Дас хьакхийтирий ши доьзал? ХӀаъ, тхо да Иркутскехь вовшахкхетта, тхо Иркутскехь тӀаккха вовшахкхетта, иццера цхьаьна дӀадахана. И нохчийн къоман цӀа да бакъо елча, шайн даймохк, цӀа бахка шуна бакъо елча, и хьайн хезаш, хьайн хилла дог-ойла йовзийтахь, муха дисна и хьан эсехь? Тхо кегий нах ду, кегий бешаш ду тхо. ХӀинца дагадогӀу суна, орца элира, тӀаккха цӀа догӀуьйту аьлла. ТӀаккха эцци меттах даьхна тхо. Эцу теплоход дарий, хӀурдкема дарий, тӀехь яздина Ленина долуш йоккха турба яра цуьнан, иза Ӏаьржа кӀур бара, иза тӀехула дайда лелара тхо. ТӀаккха самукъа лууш дуй. Иштта эццехь юха эццехь лелчий, оза бакал шел тӀаккха аьчканел тӀехь боху некъ бина, тхан дас дагардо, 45 дийнахь буьйсанна некъ бина элира цо. ХьадогӀуш. ХӀаъ. Киргизи. Киргизи кхаьчча, эццехь Киргизи схьакхаьччи, эццехь тхан дайхой берриге эццахь бохкара бина, царна тӀе кхаьчча, цаьрца Ӏийра тхо, юха эццехь, юха цӀа догӀу дийцира тхо. ЦӀа дуьйгӀира эццехь. И цӀа а доьгӀна, тхо долчу долли тхо, цхьацца тхайн мотт-гӀайба и ма нисъелла. ТӀаккха хехь вара тхан да беший башнахь, Ӏедало вайдахьа. ТӀаккха эццехь юха и гуьйренна хилла иза, эццехь бӀаьсте ма ю, тӀом бу массо а, йогӀу, юха хӀинца 50-нга хьалакхочуш хилла бара йогӀу. ЙогӀун Ӏа а ца лора тхо. Цигахь шелон ца Ӏа, хӀокху йогӀун ца Ӏа лора. ГӀоли мичахь дара, Абубакар? Дера цӀа даьхкаш ма дара. ЦӀа даьхкаш гӀолехь дара. Аса хӀинца ахь шийла а, йовха а яра аьлча ма бохий? Фрунзе, дера, дера, Фрунзе гергара. Йовха йолчу гӀоли дара? Дара, дара. ГӀолехь дара, и стом массо а цкъа гина а дацара тхуна. Эццехь и стом хилли, хуьлуш буй хиира, иза тӀаккха чӀогӀа самукъане дара. Тхуна кхин дага хӀума ма дац, кегий ма ду тхо. ТӀаккха юха эццехь, иштта аьлча, цхьа егга кирги цхьа адам ца деара, и керт-ко массо а ша йолччохь, чохь мел Ӏаддаийтина, тхо арадолура, я эца а ца баьхкира, я цхьа а ма ца элира. И тхан керахь яхьлуш ерг хьаэцна, тхан тӀеюху ма, яа ма, иза иштта новкъа долура. И новкъа долчу юха хьакхаьчча, Гуьмсе и цӀа ваккхаьчча, тӀаккха и дӀа ца доцуш, тӀаккха хьала ца догӀуьйтуш, и царна ницкъ хилла куц дара. ТӀаккха тхан да цхьа чӀагӀхьа вара, цо тӀаккха лахьта хьалакхаьчча, Ялмахка хьалакхийчира, тӀаккха цӀентарахь дехой бара берг цигахь бара, кхидӀа ца ваьлча, эццахь Ӏийна а дара, тхан деда Солтмурд цӀентара юьртда ваийтина хилла Ялмахка. Иштта. ТӀаккха ша волчу хьаӀийна, 22-чу шарахь ваийтина, 30-чу шарахь вала а велла, эццахь дӀавелла ву, Солтмуртах вара цуьнан цӀе. Иштта эццахь кхаьчча хенахь кертахь тӀаккха Ӏаш суьйре бара. Уьш ара ца бовлара, сан гагина, сан бӀаьргаш вухура церан. ТӀаккха Шу хьадаьхкина хазахеташ бацара-кх уьш? Цхьа а бацара дера. Хазахеташ муххале а бацара, дуьхьало а йора, тӀаккха тхан дас човха а вина, цо тӀаккха литр воций хиъча, тӀаккха и дӀавахара бакъдерг. И дӀавахара ша човхийча, литр воцуш вара. ТӀаккха и дӀавахара, лулахой доккха ор даьккхина, сайн бӀаьргина ву, вода вара царна. Хьуьнан чу дахана, и ганнаш цхьацца уьш да а деана, тӀаккха беша долу гӀаш хьалахьина, баӀара гӀаш, хӀумаш тӀе а тоьхна, эцу чохь Ӏама даьккхира сан, гина ву-кх со, эцу чохь цӀе а летош, эцу чохь. Лулахоша? Лулахоша. Шайн чу ца буьйцуш? ХӀаъ, шайн чу ца буьйцуш. Уьш кхин меттахь ца юкъа бӀаьстера, бӀаьстаьлча, тхо хьуьнах доьгӀна, тхан нанас доьгӀна, хьонка боккхуш, хьаьмсаш лахьош, иштта цхьа таро еш, вовшийн гӀо деш, вовшийн дас ерг луш, иштта тханегӀа уьш дӀабахара тӀаккха. Кхин уьш дӀавар воций хиъ, шайгара и хӀусам оьцур яц те аьлла хетта хир дара царна. Цхьаъ веллар деш, цӀа вахьара я аьтту бахьара иза, унта хала мур бара иза, хала хан яьккхира, дешаш хенахь, вай мотт бийца а йиш яц, буьйцуш бацара, Ӏамош бацара, цхьа хьехархой, тхан тайшой, вайша, нохчийн хьехархой кӀезиг бара, кхечахьара бахкийтина бара, Тулера, тӀаккха Московской областера, кхечахьара уьш баьхкина бара, тӀаккха кегий нах бара уьш бахкийтинарш. ТӀаккха цхьаъ вай дезаш я хӀума дацара. ХӀокху охьавеачи, оьрсийн мотт бийца бохуш хьийза ду, нохчийн мотт дистхила йиш яцара, иза бакъо яцара. ТӀаккха «Говори по-русски» олу тӀечу, тӀаккха трамвай, троллейбус хиъча, вуьшта шиъ гӀур хетта, бийца ма бийцара, хаза ма хийцара. Вовше дуьйцуш дацахь, нохчийн мотт бийцаш тоьара. ТӀаккха иштта хала мур баьхьара. Абубакар, хӀинца цу хенахь лер и хьелаш дика ма ца хилли, социальный хьелаш хилла меттигто дезаш. ХӀинца ахь билгалдехкхи и хӀусамаш ца хилла чу баха, шайн хӀусамаш чу буьтуш ца хилла. Делахь хӀинца шу бераш ду, шу деша дезаш ма дай, школе даха дезаш ду, шун хаарш хила деза. Абубакар, тӀаккха хьан доьзалехь хьан ваша, хьо деша вахарх, школе вахар нисделира-кх. Абубакар, шун йиш хилирий и школа чекхъяккха? Чекхъяккха йиш хилира тхан, делахь а цу бархӀ класс яра, тӀаккха Сесанахь 10 класс яра, тӀаккха юьртахь бархӀ класс яра. И бархӀ класс чекхъяьккхира, юха тӀаккха юха 10 йира цара, цул тӀаьхьа. Ну, 8 яханчул дехьа со деша охьавеара. Хьалха гӀиллинарг 8 яра. ХӀаъ. Хьо кхидӀа деша охьавеара. Охьавеара со. Абубакар, и бархӀ класс еххачу кхидӀа деша лиъна хьуна, корматалла харжа лиъна-кх, хӀун корматалла яра ахь билгалъяьккхинарг? Делахь со Ӏалам дукха дезаш вара, и суьрташ дахкар дуй, цо суна цхьа хетара некъ гайтина хир бара суна. ТӀаккха массо а гӀирс, массо а хӀума, и я, иштта говзалла Дала еллера суна, хӀума тая, массо а. ТӀаккха суна и хӀума яра гӀирс, и муха еш ю, и тенах еш ю. ТӀаккха Ӏилма Ӏама, Ӏалам довзар, латта довзар, тӀаккха и ялта дар, массо а хӀума дара иштта, тӀаккха со оьрсийн мотт бен хууш вацара, тӀаккха. Юха цхьа йина тӀаккха дайшкахула, гергарчара иштта нохчийн мотт Ӏемаш, иштта киснабелла и мотт язбеш Ӏийна. ТӀаккха хаьчбеттахь кисана кехат хьа а оьций, нохчийн мотт яздора-кх. ТӀаккха иштта варнисера цара, тӀаккха дуьххьара аса вай Красный молот олуш яра, эцца деша вахара, эчиг лало. И муха лалош ду, и муха хуьлуш ду, и цунах хӀун еш ю. ТӀаккха эццахь юха йовхо яра, къаьхье яра и чохь. ТӀаккха эццахь юха тӀаккха со токар деша вахара, иза шарна яра, и чекхъяьккхира, и чекхъяьккхина ваьллачу хенахь юха армехь вигира со. Армехь вига, эццехь хан дукха ца яьккхира, шара велира со. Цхьа лазар гучу а даьлла, со кеманаш дукха дезаш вара, суна башхалла яц, массо а хӀуманна дукха дезаш вара. И кеманаш чӀогӀа дукха дезарна, цара чӀогӀа лоруш вара. ТӀаккха царна лаа а лаьара, делахь, юха и гучуяьлла операци йина, тӀаккха со комиссовать вина, иштта цӀа вайтира. ЦӀа веанчул тӀаьхьа юха сиха, юха сан дешар кхидӀа долийра аса. ТӀаккха хӀо Аргунехь дийшира, гӀалахь дийшира. ТӀаккха юха дика деш аьлла, сан тичам чекхъяьхчи, со тӀаккха направление яла, со цхьа оьрси вара, Рябков вара цуьнан. И по строительству, со по механизации. ТӀаккха со иштта дӀавахар нисделира Ростов. ТӀаккха иностранный педагогический. Юха эццехь хало дара, эццехь кхин нохчо вацара. ТӀаккха Хьо бен кхин нохчи вацара, Бабакар? Вацара, хӀаъ. Цхьаъ нисвелира, иза тхан юьртара а волуш, Бурчаев Хьайдар. И Хьайдар нисвелла, тхан шен чӀогӀа самукъадаьлла иза, физмат а, иштта и хьехна, и болх беш бара, эццара дешархой Ӏамош вара. Эццахь тхан гӀорш хетий, юха гӀорш хеташ. Курскера юха Николай бохуш ву Сардубцев. ТӀаккха цо элира-кх, эццехь бакъдерг Ростовехь чӀогӀа луьра меттиг яра, эццехь къайлабахьара нах арабевлча. ТӀаккха коьрта хӀума тухий, поезд кӀел кхоьссий, иштта хилар и. Цунах делахь, муха делахь, ша Курскера вара, тӀаккха Подмосковье юха яра. Вайша перевод йий аьлла. Юха дика доьшуш вара иза. ТӀаккха нохчо ваьлла цунна ца хийтара, иштта кавказец вуй хаьара цунна. Аса и ала а ца алара. Юха тхо иштта дӀавахара, цига дӀакхаьччи. Москва сехьаваьлла? Москва сехьаваьлла. Юха тӀаккха эццехь, юха цигахь, и чохь муьлш шайн Ӏар-дахар балла те. ТӀаккха и хӀокхо ца лара, тӀаккха хӀокхо ца ларча, тӀаккха суна и дика хийти, тӀаккха накъост хилла, хӀокхо и ца лара, и малар хӀума а ца лелор ду кхин, тӀаккха со дика ву бохуш, иштта хьа староста, тхан группехь староста вара со, 903 студент юкъахь, тхан группехь староста вара. Хьо цхьаъ бен нохчи вац? Вац, цхьаъ бен нохчо вац. Юха тӀаккха тхан шиъ квартира а лехна, квартире вахара тхан шиъ. Квартирехь атта хир дара вайшинна хӀо юкъахь хала ду аьлла. Абубакар, атта-м хир дара, и тӀаккха хьелаш дарий хьан? Ден-ненан хьуна гӀо дан йиш ярий? Ден дацара. Ден-ненан аьтту бац, амма хӀокху дӀавоьдуш вайна хьан, Наурский, Шелковской район, кемсаште воьдуш, эццахь ахча даьхна, цуьнца духар а эцна, тӀейуха хӀума а эцна, кхидерг а эцна, сайн некъаца ахча хӀума иза а вовшахтоьхна. Иштта дӀавахана, эццахь дӀакхаьчча хенахь, цигахь Ростовехь эццахь порте а дахана, чӀерий дастуш, и хӀума деш, и болх бора, хӀунда аьлча кхин тӀедаа меттиг яцара. ТӀаккха эццахь дӀакхаьчча, цига кӀора вагонаш яьссина кхунна. ХӀинца олу Москва со доьшуш ву, аша Москва гина а яц, это гина ма ю, дӀасавоьдуш, схьавоьдуш. КӀора вагонаш, уьш куьйга яссош. И Николас, со, кхин цхьа шиъ, Каравин, ОВМ, и яссо буьйсанна, тхан дешар чекхдаьлча. Буьйсанна и болх бой. ТӀаккха дийнахь деша доьлху. Деша доьлху, кхоккха туьма дара и. Мел дукха ахча ду цу хенахь? Дера ду. ТӀаккха поезд, 200 эрсал некъ бара, тӀаккха 14 сом дара мах, кеманца со даимна кеманца самукъалоцуш ма вара. ТӀаккха со кеманца дӀасалело, 204 сом дара, 204 сом иштта. ТӀаккха цуьнца яа мала хӀума ца оьшу, 2 сахьт, 20 минутехь схьакхачара. Иштта лелла и вагонаш яссош. Юха тӀаккха дешаро хӀун деза суна, Ӏилма хааро, Ӏилма дезаро. Со математик вара, физик вара, химик, массо а ма, чертёжник, художник, массо а. И курсовойш тӀаккха дипломный хӀума ечу хенахь аса чӀогӀа хаза яздеш вара, тӀаккха хӀинца-м галъяьлла яздар хӀума, эцу хенахь шекъанца дара яздеш дерг, шекъанца. ТӀаккха и яздеш хааделла цара, со тӀаккха мела соьга дайтора и яздайтар, суьрташ дахкийтар, кхидерг юха тӀаккха. И вагонаш ясса хала дуй хууш, ницкъ ма бу тӀаккха, могушалла ма еза, делахь жима волуш и далора. ТӀаккха цара соьца болу дешархоша элира, шайна иштта курсовой яхьара. ТӀаккха со Ахчанах. ХӀаъ, ахчанах. 205 сом тӀаккха нисделира. ТӀаккха хьехархой, тӀаккха декан верг, кхин верг, массо а соьца дика бара чӀогӀа. Аса сайн низамехь дуй чекхваьлла цхьа а тӀаьхьа ца вуьйш, даимна хьалхе вогӀуш. Дешар тӀехь мел а вуьйш. ТӀаккха тӀех ца волуш, юкъ барамехь иштта чекхволуш вара со. Юха тӀаккха цара догӀанаш лой, тӀаккха ас кабинет схьа а оьций, шайн эцчу а ведий, буьйсанна 2-3 сохьтехь и болх бора ас, тӀаккха цунах суна 205 сом ахча лора тӀаккха. ТӀаккха иштта чекхвалар нисделира. Юха со цӀа ваха лууш ву, ЧСР миччахь дӀахьажа ву, эццахь направлени бора миччахь. ТӀаккха со ЧСР цӀа веара со, Дала цхьа аьтто бира суна, суна ца моьттург, суна и хаа а ца хаьара, со баха дӀанисчхьана. Со секретарь комсомолизации аьлла, и болх белира, тӀаккха юха Заводской район, юха тӀаккха химзавод яра иза, Ленин. Цхьа а нохчо вацара цига, ца хилира, юха тӀаккха говзалла хьехархо. И болх бан лаьара суна ас аьлча, тӀаккха и бели эццехь алапа лакхара а дара, тӀаккха лахара дара делахь, иштта нисделла. Юха и болх суна тӀебелира, юха тӀаккха эццехь иштта чекхбовла хьавогӀуш, эццехь бакъдерг Могашаллин дац, хала меттиг яра иза, тӀаккха юха тӀаккха соьга хаийта иштта Ножай районехь совхоз йолуш ю, и совхоз я, тӀаккха цигахь инженер веза аьлла. ТӀаккха механик инженер. Мегар ду аьлла, цу ден-нанна тӀаккха хазахийти, тӀаккха хӀунда аьлча уьш юхахь хилча. Юхахь хир бу. ХӀаъ, иштта дара и болх чекхбер сан. 50 шо дукха дӀадагардича. 50 шо болх бина ас. Абубакар, хьо хаттар делла юкъара ца воккхуш ладугӀур дара-кх ас хьоьга. Гой хьуна, мел дуккха хӀума ду-кх и цу хенахь деша вахана, дика школехь дешна, юха хьайн дешар Москвахь чекхдехкина, цигахь юхкӀам болуш дешна ахь, цӀа веана иштта белхаш дина ахь. И похӀма долу адам, оцу массанхьа похӀма долуш хуьлу-кх и, муьлхха а корматалла ахь хьаэцча. Сан хаттар кхолла хьуна, хӀинца вай дехаш долу 21-гӀа бӀешаре, мел дукха хӀума хийцаделла цу хенахь дуьйна дӀа, Абубакар. ХӀинца хӀара вай дехаш долу хан, хӀара интернет машанаш, хӀара дуьне дӀалаьцна хан ю-кх хӀара. ТӀаккха хьежамаш дуьнене кхечу агӀор бу. ХӀун дара, Абубакар, хӀинца тахана вай дехачу Россин пачхьалкхехь, ас билгалдаьккхира-кх вайн программа йолалуш. Хьо хӀинца хенара студент ву-кх хьо, 78 шо ду хьан. Тахана мила вара я хӀун дара хьуна тӀе Ӏаткъам бинарг, хӀинца ахь хаьржина корматалла нохчийн мотт, ингалс мотт аьлла, нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь иштта корматалла ю. Цунах лаций алахь. Дешархошца алсам гергарло тасаделла со ишколашкахь, вай махкахь вайн. ТӀаккха арахьа а хилла со. Северный Кавказе иштта дӀасавохуьйтура оцу хенахь. Обмен опытом, как там, муха доьшуш бу, церан болх муха бу, иштта дӀасавохуьйтура. ТӀаккха юха оцунна ойла а йина, делахь хӀинца со болх бина а ваьлла, кхидӀа болх бан. ТӀаккха иштта сацам хилира сан. Дешар тӀехь вай дешархошна атта а хир долуш, иштта кхетар долуш вай маттахь, вай къоман маттахь. ТӀаккха доьшучу хенахь ингалс мотт бара Ӏамош, Москва иштта Ӏамош. Ахь доьшучу хенахь? ХӀаъ, ас доьшучу хенахь. 50 шо дӀадаьлла, 56 дара дагардича. ТӀаккха юха иза карабалар хир ду, иза дуьненан юкъара мотт бу, оьрсийн мотт бу, нохчийн мотт бу. И кхо мотт оьшур бу и. ТӀаккха и дерг хуур ду аьлла, иштта хӀума дац, делахь а и Ӏамо, и лууш, дезаш ву со. Тахана сан хьехархой чӀогӀа дика бу, дика терго а йо сан, тидам бо. Жима волчу хенахь санна хир дац воккха хилча. Лаам бакъдерг, иза юха ца белла сан лаам. Со хӀинца иштта Ӏалашо йолуш, хӀо вай тӀаьхьа кегийчу нахана бераллехь, массо а дуста а дуьстина, могашалле хьаьжжина, вай тӀеӀаткъам боккха бу, тахана хаамийн гӀирсаш дукха бу, телефон ю, интернет ю, телевизор ю, массо а. ТӀаккха хӀинца болу дешархой, тӀаккха хьалакхуьуш берш, и цунна тӀе бирзина бу уьш. Тхан эцу хенахь телевизор яцара, я телефон хӀума яцара, цхьа а хӀума яцара. И я йоцуш, доггах и деза а дезаш, деша а деш лелла вай дукха дац цунна. Арабовла, иза Московская область вай. 10 вара хьан, 13 кхин вацара, Хасбулатов Русамбек вара, Русамбек алара цуьнан, бакъ Дала гечдойла цунна. Иза Плеханов вара, инструктор ЦК ВЛКСМ Союза СССР вара. Вот. ТӀаккха Тимирязевский академикехь виъ вара моьтту суна. ТӀаккха эцунах цхьаъ Бурчаев Хьумайд вара. ТӀаккха иза иштта дика чекхваьлла деш цӀа веара. ТӀаккха университет Ломоносовехь шиъ вара моьтту суна. ТӀаккха со массо а меттиг валлалц тхан вовшийн довза тӀекхача. Уьйраш хилла шун? Дера уьйр яра тхан. Абубакар, хӀинца цӀахь болчара хьан доьзало муха тӀеийцира, хӀинца и хьан сацам, студент хилла, хенера студент хуьлу-кх хьо, хьан бераш ду, берийн бераш ду, цара хӀун элира хьоьга? Делахь а, Уьш таппаьлла Ӏаш бу, тӀаккха реза боций хаьа суна. ТӀаккха, делахь а, хӀара Ӏилма дезар ду шуна, доьзалшка. Доьзал доьзалш баккхий хила. Доьзал доьзалш ма бу сан, 20 шарал тӀех бу. ТӀаккха уьш доьшуш бу, бусалба Ӏилма а Ӏамош бу, хӀинца дӀавагар вича уьш, бацо, воккхачунний виъ кӀант ву, йоӀ ю, берриге а доьшуш бу уьш, бусалба дин доьшуш бу, и Ӏамош бу уьш. Абубакар, хӀинца, хьайн хенахь студент хиллахь, однокурсникаш хиллахь, царна юкъахь цхьа а вай къоман хилла а вац хьо, хьо цхьаъ хилла-кх нохчий, группехь эр ду-кх вай, курсехь. Тахана тӀаккха хьелаш хийцаделла ма ду, вайшимма билгал ма-даккхара, интернет-ресурсаш ю, аса кегийрхой кху дахаре шайн хьежамаш бу. Хала-м дац хьуна цаьрца? ХӀан-хӀа. Кхин а самукъадойла хазахетта царна. Со веана аьлла хезча, царна хазахетта. ХӀинца бу уьш, доьшуш бу уьш. ТӀаккха цуьнан самукъадаьлла аса аьлла хьажал, со да, ден да а хила мегар долуш иштта ву шуна. Бакъ ду, со дешар деза везаш, деша веана ву шуна. Доггах деша ву шуна, воккхавелахь. Бакъ ду, вареш, мало ма езаш, дешар, хӀара тӀаьхьа шуна дезар ду шуна. Оцу дешарца некъ баккха дуьнен чохь атта ду шуна. И дешца, Ӏилма хилча, Ӏилманца дахар, и дахар ду шуна. ТӀаккха иштта аьлла ас, тӀаккха чӀогӀа самукъа хьехар бо, иштта дика бу соьца. Массо а, тӀаккха со веана, хазахеташ бохкуш бу. ТӀаккха шайн масал ду оцу дешархошна. Ас чӀогӀа массаьрга а олу оцу университетехь, дешар вареш, мало ма езаш, вареш, яхь тӀе ма лолуш. И дӀа ца луш, иштта чекхдевлла хьадаьхкина шуна оьрсийн махкахь, кхечу махкахь чекхдевлла шуна. Вай ваьш ду хӀинца, вай вешан хаза хьехаро бу, доктор, профессор, кандидат наук, доцент, массо а иштта вайнаш бу. Суна самукъадолу, церан хазахета уьш болуш. Вайн цӀахь защиташ ю, мел доккха хӀума ду иза, Абубакар. Вайн Ӏилманча сатийсина хан ма ю хӀара. Дера ю. Вай хьехархой, уьш безаш, уьш маза, Абузар Эдмир, цуьнца герга тасар, шозза битара хилла и волчу цӀахь. Хазахета самукъадаьлла цунна. ТӀаккха иштта дац яздархой, Хоржан Берсанов, тӀаккха Гаев Саламат, тӀаккха Хасиев Сайд-Мухьаммад, тӀаккха иштта дуккха а бу уьш. Абубакар, ас хӀара хаттар лур дац хьоьга, деша хала дуй, ларо ю хьо аьлла, со тешна ю, хьуна хала а хир дац деша, хьо ларош хир ву, хӀунда аьлча хьо похӀма долуш адам ду, хьо кӀоргера Ӏилма долуш адам ду. Уггаре коьртаниг хьуна Дала могушалла лойла, айхьа юьхьарлаьцна некъ чекхбаккха кхиамца ахь и чекхбоккхур бу. Абубакар, хӀара хаттар дала лаьа суна. ХӀинца вай тахана дукха дуьйцу нохчийн мотт. Нохчийн мотт Ӏаморна, кхиорна тӀехьажийна пачхьалкхан тайнахь деш дуккха а бӀаьрла гӀуллакхаш ду, и вайн массарна а гуш дерг ду. Тахана санна и кхио, и бийца хьелаш хилла а дац вайна. Вай вовшашца нохчийн мотт буьйцуш ца хилча, вайга ларлур дуй нохчийн гӀиллакхаш? Дера дац. Таллам беш со массо а агӀор хӀинца а волуш ву со, хьожуш, хьехархой, кхиберчара, кхечу къаьмнаш хӀун дина те, хӀун деш бу те уьш дӀаьлча, массо а къоман маттаца дер ду Ӏар-дахар. Кхечун къомаца Ӏар-дахар нислур дац, и сецна сан даг чохь. Кхечун, хӀунда аьлча шен маттаца дер ду Ӏар-дахар. ТӀаккха къоман мотт ца хилча, иза кхечу махкахь волуш, со дукха дӀасаелла Северный Советский Союз кхечухь дӀа ца ма войту. Эццехь кхолладелла дешнаш: къоман мотт бацахь, къам дац, къоман мохк бац, сий дац. ХӀунда аьлча соьга дуьйцуш цхьа къам ца Ӏаватар, цхьа къам ваций. ТӀаккха нехан махкахь со несалхьа ву, эццехь кхолладелла сан сий ма даций. Цундела вай вешан махкахь ду вай. Вешан мотт бийца беза, уггар хьалха чуьра чохь бийца беза. Чохь боцург оцу нохчийн мотт бийца. Ма кхин къаьмнийн меттанаш Ӏамаде. ХӀинца тхан доьзалехь дӀавагар вича, немцан мотт, ингалсан мотт, французийн мотт, тӀаккха Ӏаьрбийн мотт, оьрсийн мотт, нохчийн мотт. Оццул меттанаш иза юкъахь ду-кх. Дуьйцуш хууш бу-кх? Бу, Ӏамош бу. Ӏамош бу. ТӀаккха тхан ваша ву, Джемек, Бельгехь ву иза, хӀинца французский мотт паргӀат дуьйцу, 23 шо хьалха. ТӀаккха нохчийн мотт бу, оьрсийн мотт бу, французийн мотт. ХӀинца вай махкахь, вай пачхьалкхехь къоман мотт хьалаайина, цуьнан сий а ойуш. ТӀаккха и коьртехь болуш, тӀаккха кхидолу меттанаш, цаьрца ларам болуш, тӀаккха эцу къахьоьгуш болчарна царна дерг лаам, мусма, тӀаккха цу тӀехь терго а еш, тӀаккха вай куьйгалхо ву, тӀаккха олуш дика ду, иштта дог-ойла а хилчи, тӀаккха бохбалча махкошна царна атта а ду, тӀаккха шен меттан сий дан деза, шен къоман сий дан деза, шен мехкан сий дан деза. Иштта аьлла луур дара суна. Гой хьуна, Абубакар, хьо бӀаьрла масал ду-кх, деша цкъа а тӀаьхьа дац-кх. Мел дукха шераш хьан хиларх уггаре коьртаниг хьан лаам хила безаш бу-кх. ТӀаккха шадерг кхочуш хир ду-кх. Дала аьтто бойла хьан, Абубакар. Ахь кхиам чекхйоккхур ю Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университет. Хьо могуш хилчхьана уггаре коьртаниг. Дела реза хуьлда, деша хӀунда вахана, хӀун оьшу, хӀун бахьана ду аьлла, хаттар дина, цайчара а дина, кхайчара а дина, да а ду хӀинца. Вай телехьовсархой Ӏаш хир бу, хӀунда вахана те? Уггар коьртаниг заьӀап хилар, ас и ца лору, и заьӀап хиларш, хӀета виццу, ан дезаш ду. Уггар хьалха хазар ду, хазар, хезаш хилар. ШолгӀаниг бӀаьрса ду. КхозлагӀниг эс-кхетам, вистхила хаар, ладогӀа хаар. И деша лаам хилар, дин чохь хилар. И хӀума ду-кх ас билгалдаьккхинарг. ТӀаккха хьан мотт бица, вистхила, тӀаккха хьан дӀанисло кхин. Абубакар, мел халахеташ делахь а, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна вай лараме телехьовсархошна цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Нохчийн къоман Ӏилма дукха деза, хьо цунна бӀаьрла тоьшалла ду. Тахана вай декъачу йоккхачу Россин пачхьалкхехь уггаре хенара студент ву-кх хьо, 75 шо. И кӀеззиг хан яц, Дала кхиамашкахь соввоккхийла хьо кхидӀа а. Дела реза хуьлда. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш вара Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн филологин, историн бакъонан институтан нохчийн меттан а, литературан а кафедран хьалхарчу курсан студент Леид Абубакар. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йой, марша Ӏойла.